Сии көрөр. Бу курдук эһиги остуоруйа кырдала балеттан Хочугур үҥкүүтүн көрдүгүт. Аксинья уонна Наталья Посельскийлар ааттарынан балет оскуолатын үөрэнээччитэ Алексей Ноговицын олус үчүгэйдик дьэһиэхэ көрдөрдө. Отто Хочугур үҥкүүтүн хореографиятын Екатерина Тайшина туруорбута. Оттон дьэ бу остуоруйа кырдала диэн балет туһунан бүгүн астады биһиги кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Маныаха биһиги студиятыгар балеты таһынан аҥардас бу Алексей таһынан өссө ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук биһиги студиябытыгар бүгүн астарда биһиниктэрэ ирэ-хоро кэпсэтэ кэллилэр. Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ бу балет ааптара Кирилл Афанасьевич Герасимов уонна бу балет сценарийын уонна либреттотын ааптара искусствоведение хандьыдаата Прасковья Еремеевна Заболоцкая үтүө садына. Үтүө садына. Дүтэ остуоруйа кырдала диэн балеттан өтө быһа тардынын көрдүбүт. Олус үчүгэй үҥкүү. Оттон бу остуоруйтуна кэпсиэххэ балет туһунан. Оттон балетка бастатан туран сюжета баар буолуохтаах. Ол сюжет кэнниттэн либретто суруллар. Ону бу Парасковья Ивановна ол либреттотын, ол сюжетын, остуоруйаттан үчүгэйдик куруйбут. Ол кэнниттэн дьэ хореограф Екатерина Лаврентьевна Тащина онно туоҕун чочуйар, балетка барыта тапсарын курдук. Ол кэнниттэн дьэ музыка оһороллор. Онно ол миэхэ Дарья Ивановна Дмитриева туох балетная школа 25 сыллаах юбилейин көрсө миигин балетта суруй диэн көрдөспүтэ. Онно сөбүлэһэн отото онно үлэлээбитим. Оттон былырыын апрельга бастакы премьерата буолбута. Онтон ити ковид мэһэйдээн бу билигин бу быйыл иккис көрдөрөөһүнэ буолар. Ити кистээн хөргүтэн билигин дьон хөргө асына дуоһуйа көрөр курдук кистээн таһаарар буолах бу балет. Прасковья Еремеевна, оттон бу балетка оттон хобучча кинигэни хуриялар биһит кинигэни кэлэн кэпсээн бардылар. Оттон либреттаны хуриар диэн Уопсанан уустук буолуо дии. Кини хатара ылла да киһи куриан барбата буолуо. Балет сценарийа. Бу балет искусствота уустук искусство. Манна хаста искусство көрүҥэ бииргэ алтыһар. Оннук. Холобура бастаан литературнай эбэтэр фольклорнай материал, онтон музыка, үҥкүү, хореография. Ону таһынан бу дьэ сыанабыт хайдах буолара да сценографията ону таһынан көстүүмнэрэ холобура элбэх киһи үлэлиир үлэтэ уонна баллаана бу биһиги республикабытыгар оҕоҕо аналлаах балет. сахалыы национальнай оҥоһулла илик. Ол иһин буоллаҕына бу Дария Ивановна биһи балетнай оскуолабыт директора кини көҕүлээһининэн, кини идеятынан бу оҕо балет оҥоһулунна. Кини буоллаҕына толкуйдаабыппыт бастаан Дария Ивановналыын холобура остуоруйаҕа олоҕурабыт дуу, эбэтэр олоҥхоҕо олоҕурабыт дуу, эбэтэр ханнык эрэ литературнай айымньыга олоҕурабыт дуу диэн баран остуоруйаҕа тохтообуппут. Тоҕо диэтэргин остуоруйаны биһи бары сэҥээрэбит холобура. Оҕолордоох төрөппүттэр сэҥээрэллэр, эбээлэр, эһээлэр сэҥээрэллэр, бары сэҥээрэллэр. Уонна буоллаҕына бу остуоруйа Аха, ол иһин буоллаҕына уонна остуоруйа биһиэхэ элбэх баҕайы. Ол ону биһи бэйэбит үчүгэйдик да барытын билбэппит. Ити ордук кинигэҕэ бэчээттэммит суруйааччыларбыт олоҕуран суруйбут айымньыларынан эрэ билэбит сөп. Онтон бу остуоруйа үчүгэй үдьүйэн, куһаҕан ходьугур диэн элбэх варианнаах эбит. Онтон буоллаҕына бу биһи биир варианыгар олоҕуран оҥордубут. Уонна буоллаҕына манна биһиэхэ көмөлөстүлэр консультант быһыытынан сүбэлээн-амалаан биэрдилэр Чинчиэр институт научнай үлэһиттэрэ, этнограф, историческая наука хандьыдаата Валерий Егорович Васильев уонна буоллаҕына фольклорист, тыл билимин хандьыдаата Надежда Павлова, Надежда Васильевна Павлова көмөлөспүттэрэ, сүбэлээн-амалаан биэрбиттэрэ. Онуттан мин бастаан сценарий курдук суруйбутум. Ол эбэтэр буоллаҕына айылҕатын, тыаһын-ууһун, хайдах хамсаммытын, ханна барбытын, туох диэн диэбитин, туох сыһыаннааҕын да барытын проза быһыытынан холобура суруйдаҕым дии. Онтон буоллаҕына либретто наада диэбиттэрэ. Либретто диэн кылгас буолар диэннэр либретто оҥорбутум. Онтон мин Екатерина Лаврентьевнаҕа биэрбитим. Ону Екатерина Лаврентьевна буоллаҕына барытын дьэ маннык буолар сөптөөх үҥкүүгэ сөптөөх курдук редакциялаабыта. Бу остуоруйа буоллаҕына сюжетын биһи бары билэбит сөп. Бу икки ини-бии уолаттар бырааттыылар биирдэрэ улахан биирдэрэ арый кыра улахана буоллаҕына холобура сюжетынан көрдөххө тулаайахтар бэйэлэрэ эрэ олороллор сөп ону улахан уол дьэ дьиэтин уотун хаһаайыстыбатын көрөн бултаан алтаан аха бу кыра уол буоллаҕына арый мэник аха сүрэҕэлдьиир Аха. Кыра, кыра баракаастары оҥорор, иһин дьээбэлээх, эҥин сөп. Ону буоллаҕына диэти биһиги музыката олус табыллан, үҥкүүтэ, хореографията эмиэ олус табыллан, холобура барытын үчүгэй баайытык оҕолор тиэрдэллэр сөп. Кирилл Афанасьевич, манна хаһан ханна көрүөхпүтүн сөбүй? Билигин дьон интириэһиргээн кэпсииллэр, кэпсииллэр, ханна буолары, хаһан буоларый диэн кэтэһэр буолуохтаахтар көрөөччү. Бу сотору ыам ыйын 11 күнүгэр опера театрыгар буолар. Ыам ыйын 11 күнүгэр. Онно иккитэ көрдөрөллөр. 12 чаастан уонна киэһэ 6 аҥаар чаас. Маныхаттан оҕолор төһө дьалар. Остуоруйа буоллаҕына киһи били улахан дьон төрөппүттэр холобур оҕолорун балетка сыһараннар илдьэ сылдьыахтарын сөп буоллаҕа дии. Маныхаттан эһиги кэтээн көрөргүтүгэр холобур оҥороргутугар эһиги хайыыр буоллахха бу оҕолорго улахан дьоҥҥо диэн дьэ онуоха оҕолор төһө сылдьалларый? Отон ааспыт били бастакы көрдөрүүнэн дьүллээтэххэ обычно били оҕолор кэллэхтэн аһара айданна айын курдук буолар. Онтон мин кыратык толлор этим, онтон баара оннук буолуо диэн. Онтон баара эдэр оҕолор бары тардыһан хыынаа буоларын Ол иһийэн олорон көрбүт. Иһийэн олорон көрбүттэр. Ол ат интерестеры барта спектакль тухары онно били болҕомтолорун тартаҕа болҕомтолоро онно олорбута онно бэйэлэриттэн төрөппүттэртэн ыйыталларын барыта туох туһуна тыынааҕа туох буола турарын туһуна ол иһин оҕо болҕомтотун толору тардан тардар спектакль курдук көрбүтүм онно өттүнэн туох Күүппүппүт хаамыы үчүгэйдинэн. Дьэ, оннук оҕолордоох төрөппүттэр, төрөппүттэр, онон дьэ бу ыам ыйын 11 күнүгэр 12 чаастан уонна киэһэ алтаҥар чаастан Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет судаарыстыбаннай театрыгар кэлэн ыалдьыттыаххытын сөп. Оттон бу остуоруйа кырдала балекка төһө элбэх оҕо кыттарый уонна аҥардас ити балет оскуолатын эрэ үөрэнээччилэрэ да? Бу оҕо балетыгар биһи оскуолабыт үөрэнээччилэр бары кытталлар. Ону таһынан буоллаҕына филармония, симфоническай оркестра кыттар, артыыстар бааллар, дирижер. Максим Наговицын. Максим Наговицын дирижер. Аҥаһака дирижера. Быйыл үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ, онно аҥа үлэлээн иһэр дирижер. Дирижер. Кэлбит. Онон холобура уопсай ааҕыытын уонна театр артыыстара. Театр артыыстара, солистар. Школа выпускниктара бар. Биир школабыт выпускниктара. Элбэх дьон кыттыыналар эбит. Кэпсии ордоххуна көстөрө хадыр маннык ис сүрэххиттэн оҥоһуллубута биллэр хадыр маннык хараҕыҥ уоттаах хадыр биле киһи биле бэйэҥ оҕоҥ курдук киһи биле астына дуоһуйа хайыр онтон бука баргытын кэтэһэбит дьэ Бу балеты бараҥын хайаан даҕан остуоруйаны хайаан да бараҥҥыт көрөөрүҥ. Сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, элбэх көрөөччүнү баҕарабыт уонна оттон бу курдук хаҥаттан хаҥа сонун идеялар киирэ турдуннар. Махтал. Күндү көрөөччүлэртэн биһи маннан бээтинсэтээҕи таһаарыыбытын.